Martin, käes on aeg, et valmistada aed ette talveks. Mis on need esimesed tähtsamad tööd, mida tuleks ette võtta? No, neid on väga palju, et siin on taimide katmist, rooside katmist, mis on väga tähtis. Siis on mingi külmaõrnade põõsaste katmist. Siis tuleb saabub see aeg, kus on isegi lindude eest tuleb hoolitseda. Et külmad saabuvad, uhtukad hakkavad kaduma ja siis tuleb hakata juba vaatama, et mida siis lindudele süüa anda. Aga miks linde on oluline toita? Linnulaul on ju väga hea. Väga tore on, kui linnud on aias, nad hävitavad putukaid väga palju. Et siis, kui iga aasta toita linde, siis nad on kogu aeg teil aias aastaringselt. Talvel söövad teie toitu, näiteks neid rasvapalle. Ja siis, kui on kevad suvi, söövad putukad teil aiast ära. Ei peagi üldse taimi näiteks mürgitama millegiga. Päevalille seemned ja päevalille seemnetega, mida tuleb nagu tähele panna, et päevalille seemned tuleks tegelikult osta, mis on nagu need triibulised sellised, et neid on kergem lindudel lahti teha ja siit kätte saada see seeme. Ja siin on ka nüüd ikkagi huvitav linnu sööda majakene, et siin nüüd sai seemne nagu sisse panna ja seda saab ka siis nagu riputada kuskile, mis on nagu väga soovitav niisuguste tuulevaiksesse kohta panna sellised asjad, et nad väga muidu tuulega, suurte tuultega hakkavad liikuma ja siis seemned kukuvad ka nii palju maha, et lähevad lume sisse ja siis linnud ei saagi üldse kätte ja siis on nagu see seemnete raiskamine. Et siis sellises moodsas linnu söödamaija lähevad siis niisugused pähklid, mida saavad siis linnud siit väga hästi nagu kätte, et ka samamoodi riputada kuskis tuulevaiksesse kohta. Üldiselt kõiki nagu söögi majasid, mis siis ripuma pannakse, panna sellise tuulevaiksesse kohta. Kui nüüd rääkida sügisestest taimede katmistest, et mis siis on oluline ja mida kasutada? Sügisel tuleb siis katta. Praegu on meil siin nüüd okaspuud, üks Kanada kuus koonika. See on nüüd tuleb spetsiaalselt, seda võib nimetada siis varjutamiseks, varjukangaga. Koonik on selline, mis võib väikse käes ikka põletuse saada, kui on maa on külmund ja siis väga paks lumi on ümberringi, siis tekib selline peegelduseffekt. Et seda muidugi katta ei tule nüüd kohe nüüd siin oktoobris on embris. Tegelikult tuleks katta neid jaanuaris, kuna jaanuaris hakkab päike kõvasti kõrgelt paistma, siis tuleks juba tegelikult katte nad kinni katta. On selline katteriie rohelist värvi. Neid on väga erineva protsendiga, et need on niisugune varjutusprotsent olemas. Ta tuleks tegelikult üldiselt tervele puule peale panna. Ümber, alt, ülevalt, kõik kohad nagu ilusti ära, et ei jääks üldse näha. Ta peaks olema peal nii kaua, kuni lumi on ära sulanud ja maa nagu pehme. Et siis, kui need veed ja toitained juba liiguvad, siis see koonika saab juba kätte, et siis võib tegelikult pealt ära võtta. Seda varjukangast tuleb ka kindlasti sellepärast panna, et ei saada neid toitained kätte, kui on väga tugev päike ja lumi, millest tekib peegeldus ja okkast tahaks tulla või okkast juba tahaks nagu vett kätte saada, aga maa on külmund ja ta ei saa nagu sealt kätte ja siis tekib niisugune põletusefekt ja siis lähevadki küljed pruuniks. Et ta ei lähe terve külg, vaid läheb niisugune, kus on intensiivsem päike.
Ja siis on igasuguse materjali, millega nüüd saab katta. Siin on üks talvematt, millega võib katta roose, mis on ka laseb tuult ilusti läbi. Ja siis on nagu külma ei lase just ligi, et sellega võiks roosi katta. See on selline nagu looduslik riie. No, sellel on nüüd kohe olemas ka lõikekohad tehtud. Et tegelikult võib seda panna kohe siia peale. Kui jääb natuke üle, siis võib teda täitsa parajaks nagu lõigata. Et selline laseb väga hästi siis õhku läbi ja roosi külmu ära. Mis muidugi võib talvel teha, kui on tõsiselt väga vaks lumi tuleb selle roosile peale, siis on võib-olla natukene soovitav nagu õhutada, et seda lume kihti siit alt või pealt natuke ära võtta, et kui on tuleb selline väga niuke sooja periood, vahepeal talvel võib tekkida selline sula periood, kus on päris soe, et roos tegelikult kannatab ka sellist väikest miinust. Kui juba tuleb 20 graadi ja 25 graadi, siis on roosile ohtlik. Et natuke õhutada ja õhkusi alla anda, siis see aitab ära hoida, et siin väga tugevalt ei läheks ummuks sisse. Milliseid põõsaid veel peaks talveks tagasi lõikama? Mis nagu sügisel võiks tagasi lõigata, on isegi näiteks marjapõõsaid. Aga miks üldse tuleb ka marjapõõsaid tagasi lõigata? Marjapõõsas on selline taim, mis annab iga aasta marju. Need oksad vananevad, annavad oma jõu ära juba ja tuleb anda nagu põhjust või tingimusi, et kogu aeg marjapõõsal tuleks uusi oksi maasest, et mis annab jälle uuesti edasi marju. Et iga aasta nagu lõigatakse marjapõõsaid natukene, et siis värskendada uute okste teket. Ja natukene, et põõsas võiks olla ikka õhulisem, et kui ta on väga tihe, siis seest ei saa valgust, siis võib marjad ei valmi kõik nii väga nagu üheaegselt. Tekib see, et alumised marjad valmivad hiljem ja pealmised siis varem. Et siis ongi natukene päikest rohkem sisse ja siis on üheaegne valmimine. Mida köögivilja peenardega sügisel ette võtta? Et siit rohida need umbrohud ka välja, mis siit on võib-olla seenvetega lennanud sügisel. Ja siis peale laotada võib siia kompost mulda midagi natuke värskimalt. Miks on komposti hea panna just sügisel? No see on nagu eeltöö juba kevadeks nagu ära teha, et on inimesel ka natuke lihtsam. Ja siis sügisel juba hakkavad siin näiteks vihmoosid juba tööle ja siin hakkab kõik see mullastikus elustik veel tegutsema. Et on kevadeks juba valmis, saab kohe kevadel, kui on juba sulanud, saab kohe külvata, et ei pea hakkama siin jälle mullaga möllama. Natukene käega ka siin laiali ja ühtlaseks saada, siis on ta juba siin mulla sees ja võib nagu talveks seisma jääda.